بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Oh,
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اليوم بإذن الله سنقوم ببعض الشروحات لبرنامج كامتازيا الإصدار التاسع، والذي يتميز بمجموعة من المميزات: أنه سهل التطبيق، يتيح لك إمكانية تصدير كل ما تقوم به على الحاسوب، التعديل على الصوت والصورة والفيديو وعمل مؤثرات عليها ودمجها، حفظ المشروع بأي صيغة تفضلها. برنامج كامتازيا يغنيك عن أي برامج إضافية، ولهذا الغرض تتشرف مجموعة مدارس ولاد فنان الغربية ممثلة في فرعية هجيرة بتقديم عرض حول استعمال هذا البرنامج الإصدار التاسع، وهذا العرض من إعداد الأستاذ صالح خوي وبإشراف من الأساتذة محمد بن حسين وعبد الواحد أطاطي. أتمنى أن ينال هذا العرض إعجابكم وأن يفي بالغرض المتوخى منه، وهو التقاسم وتبادل الخبرات. إذن فلنبدأ على بركة الله. نمر إلى الهدف الأول، وهو الحفظ والإنتاج والتصدير والتقاسم. لتشغيل برنامج كامتازيا ننقر مرتين على أيقونة كامتازيا، تظهر لنا الواجهة التالية أو النافذة التالية. كخطوة أولى هناك نوفو بروجي، أي مشروع جديد، نوفيل انغوجيسترومون يعني تسجيل جديد، اوفغيغ ان بروجي فتح مشروع سبق وأن قمنا بإنجازه. ليديداكتيسيال أو عبارة عن آد، فيه مجموعة من الشروحات والتوضيحات للعمل بهذا البرنامج. ما دام أننا نشغل البرنامج لأول مرة، نقوم بالنقر على نوفو بروجي. أثناء النقر على نوفو بروجي تظهر لنا واجهة البرنامج، وهي كالتالي. تتكون هذه الواجهة من بلان دو مونتاج او ايديتور، بانو دي زوتي فيه مجموعة من الأدوات والتأثيرات التي يمكن أن نقوم بها لتغيير الصوت أو الصورة أو الفيديو، زون دو باراميتراج هنا بعض التغيرات التي يمكن أن نقوم بها على الفيديو أو الصوت أو الصورة، كانفا وهي شاشة العرض. تسجيلا هنا لبدء التسجيل ننقر على زر انغوجيسترومون على شريط الأدوات. مسجل كامتازيا يفتح بشكل تلقائي ويلتقط الشاشة بأكملها. بعد خصائص إعدادات التسجيل، لبدء التسجيل نختار تسجيل الشاشة بأكملها أو مجرد منطقة معينة منها. نحدد عناصر الإدخال الأخرى لتسجيلها مع الشاشة: كاميرا الويب، صوت الميكروفون إلى آخره. ننقر فوق السهم الأسفل أو السهم المزدوج بجوار كل خيار لتحديد ميكروفون أو كاميرا ويب معينة. ثالثا ننقر فوق زر التسجيل لبدء تشغيله. إنهاء عملية التسجيل، عند الانتهاء من التسجيل ننقر فوق هذا الرمز المبين بالبرتقالي، ثم ننقر فوق زر إيقاف. إذا كنت ترغب في بدء التسجيل مرة أخرى انقر فوق حذف. بعد لي راكورسي كلافيي نضغط على زر F10 لإيقاف التسجيل أو F9 لإيقافه مؤقتا واستئنافه. عملية التصدير والحفظ،
عندما ننتج الفيديو ونود حفظه وتصديره، ننقر فوق زر التصدير في الزاوية العلوية اليمنى من محرر كامتازيا، ثم نحدد وجهته. هنا نضغط على هذا الزر. بعد الضغط على زر بارتاج تفتح هذه النافذة بها فيشي لوكال إذا أردنا أن نسجل الفيديو على الحاسوب، وهناك مواقع التواصل الاجتماعي إذا أردنا التقاسم ومشاركة الأفراد. نمر الآن إلى فيديو توضيحي لكل ما جاء في الهدف الأول. Bienvenue dans les didacticiels Camtasia. Ce didacticiel présente les rudiments de l'enregistrement d'écran, puis du montage et du partage de vidéos. C'est parti. Vous vous trouvez actuellement dans Camtasia Editor. Editor réunit le plan de montage pour organiser et modifier vos clips, le panneau des outils qui contient vos éléments multimédia, ainsi que des formes, animations, effets, etc. Le canevas qui permet de positionner, redimensionner et prévisualiser les éléments multimédia. Et le panneau des propriétés pour paramétrer les éléments multimédia et les effets. Pour commencer un enregistrement, cliquez sur le bouton Enregistrement en haut du panneau des outils. Editor laisse alors la place à Camtasia Recorder. Par défaut, Recorder capture l'intégralité de l'écran. Pour personnaliser les paramètres de capture, choisissez le bouton Personnaliser pour modifier la zone d'enregistrement, le bouton Caméra pour activer l'enregistrement de la webcam et le bouton Audio pour activer l'enregistrement du son. Cliquez sur la flèche à côté de chaque bouton pour personnaliser les paramètres correspondants. Lorsque vous êtes prêt, cliquez sur Enregistrer et Camtasia affiche le décompte avant de lancer l'enregistrement. Bonjour à tous. Lorsque vous avez tout enregistré, cliquez sur l'icône Camtasia Recorder, puis sur le bouton Stop. Et si l'enregistrement ne vous convient pas, cliquez sur Supprimer pour recommencer. La capture s'affiche automatiquement dans le chutier, sur le canevas et dans le plan de montage. Ici, la piste du haut correspond au son du micro et celle du bas à la vidéo de l'écran et au son du système. Pour visualiser l'enregistrement, cliquez sur le bouton Lecture ou appuyez sur la barre d'espace. Pour atteindre un point précis de la vidéo, cliquez sur le plan de montage ou cliquez et faites glisser la tête de lecture pour parcourir la vidéo. Si le clip contient une erreur, faites glisser une poignée de la tête de lecture pour sélectionner le passage, puis cliquez sur Couper pour le supprimer. Une ligne de raccord indique l'endroit où l'élément multimédia a été coupé. Si vous avez trop coupé ou pas assez, cliquez sur Annuler et recommencer. Si vous avez effectué une sélection et souhaitez refermer la tête de lecture, double-cliquez sur cette dernière. Pour supprimer des images superflues de l'enregistrement, cliquez sur l'extrémité du clip et faites-la glisser. Ce faisant, vous raccourcissez le clip. Si vous êtes allé trop loin, faites glisser l'extrémité du clip dans l'autre sens pour rétablir la vidéo. Pour peaufiner votre montage, zoomez sur le plan de montage à l'aide du curseur de zoom. Si vous zoomez trop ou souhaitez voir le projet dans son ensemble, cliquez sur la loupe pour afficher le plan de montage avec la totalité du projet. Pour ajouter des éléments multimédia, des titres ou des effets, faites-les glisser du panneau des outils dans le plan de montage. Et pour déplacer les éléments multimédia au sein du plan de montage, cliquez dessus et faites-les glisser. Si vous choisissez un effet, comme une animation ou une transition, le plan de montage met en évidence les éléments multimédia auxquels vous pouvez appliquer l'effet. Utilisez le canevas pour positionner et redimensionner les éléments multimédia et le panneau des propriétés pour paramétrer ces éléments et les effets.
Lorsque la vidéo vous convient, exportez-la sous forme de fichier sur votre ordinateur, partagez-la sur des sites web connus ou téléchargez-la sur Video Review et invitez vos collègues à la commenter. Et quand vous avez fini votre travail, pensez bien à enregistrer le projet. C'est tout pour le moment. Merci de votre attention. نمر الآن إلى قراءة في الهدف الثاني. الهدف الثاني هو principe de base de montage, أي المبدأ الأساسي لتحرير الفيديو. Découvrir comment utiliser le Canva et le plan de montage pour effectuer les opérations de montage vidéo de base. أي التعرف على كيفية استخدام شاشة العرض والمحرر الزمني لإنتاج فيديو. نمر الآن إلى فيديو توضيحي للهدف الثاني. Heureuse de vous retrouver. Ce didacticiel présente les rudiments de montage de vidéos dans Camtasia. Dans Camtasia, vous créez les vidéos dans le plan de montage en suivant une séquence qui va de la gauche vers la droite. C'est ici que vous organisez et montez des enregistrements d'écran, des clips audio, des titres, etc. Le plan de montage s'organise sur plusieurs niveaux, appelés pistes. Les éléments qui se trouvent sur les pistes supérieures recouvrent ceux placés en dessous. Dans cet exemple, la piste du haut contient un titre et la piste située dessous contient un enregistrement d'écran. Le titre apparaît donc devant l'enregistrement d'écran. Si le titre est placé sur la piste du bas, il se trouve sous l'enregistrement d'écran et n'apparaîtra pas dans la vidéo finale. Pendant la conception du projet, le Canva vous permet de prévisualiser votre travail. Lorsque la tête de lecture se déplace sur le plan de montage, tout ce qui se trouve à cet endroit s'affiche sur le Canva. Si vous modifiez la position ou la durée d'un clip, ces modifications se reflètent sur le Canva. Le Canva est aussi la zone de travail où vous disposez, redimensionnez et faites pivoter les éléments. Pour mieux voir ce que vous avez fait, zoomez sur le Canva à l'aide de la liste déroulante de zoom et utilisez le mode panoramique pour déplacer le Canva sans modifier le projet. Il est important de noter que tout ce qui figure sur le Canva est produit dans la vidéo finale. Pour la réalisation du projet, il est bon de connaître quelques techniques de montage élémentaires. Tout d'abord, pour retirer une erreur ou un passage inutile de l'enregistrement, faites glisser une poignée de la tête de lecture pour sélectionner le passage, puis cliquez sur « Couper ». La sélection est supprimée et tous les éléments situés à gauche se déplacent pour combler cet espace. Si vous préférez remplacer le passage par un nouvel enregistrement, effectuez une sélection, puis appuyez sur la touche « Supre ». La suppression des éléments sélectionnés laisse un espace dans le plan de montage où placer un nouvel enregistrement. Parfois, vous devez ajouter des éléments multimédia au plan de montage, mais il n'y a pas de place. Pour créer un espace dans le plan de montage, déplacez la tête de lecture, sélectionnez les clips, puis appuyez sur la touche S sous Windows ou commande T sur Mac. Vous divisez ainsi les clips en deux parties, que vous pouvez déplacer pour créer de l'espace. Pour supprimer des images superflues ou ajuster un élément multimédia, cliquez sur l'extrémité du clip et ramenez-la vers la gauche. Ce faisant, vous raccourcissez le clip. Si vous êtes allé trop loin, faites glisser l'extrémité du clip dans l'autre sens pour rétablir la vidéo. Lorsque vous travaillez dans le plan de montage, profitez du copier-coller pour gagner du temps. Par exemple, si vous créez une légende ou une flèche, copiez cet élément, déplacez la tête de lecture, puis collez le même élément ailleurs dans le projet. Et si vous vous trompez, utilisez les boutons Annuler et Rétablir pour recommencer. Enfin, pour peaufiner votre montage, zoomez sur le plan de montage à l'aide du curseur de zoom. Si vous zoomez trop ou souhaitez voir l'ensemble du projet, cliquez sur la loupe pour afficher le plan de montage avec la totalité du projet. Vous connaissez maintenant les rudiments du montage vidéo dans Camtasia.
مرحبا بكم في تطبيقات لبرنامج كامتازيا. لبدء العمل ينصح بإنشاء ملف توضع فيه جميع الفيديوهات والصور والمقاطع الصوتية التي نود العمل عليها. نعيد تسمية هذا الملف ونرمز له بأيقونة خاصة. بعد ذلك ننقر نقرا مزدوجا على أيقونة كامتازيا فتظهر لنا النافذة التالية. ننقر على نوفو بروجي فتظهر واجهة البرنامج. ننقر على نوفو انغوجيستومون تظهر نافذة خيارات التسجيل. ننقر على زر ريكوردر فتبدأ عملية التسجيل. بعد إنهاء عملية التسجيل نضغط على الزر البرتقالي في بار ديطاش تظهر لنا خيارات إما التوقف أو التوقف المؤقت أو حذف التسجيل. نضغط على زر RT التسجيل يظهر في الهاوية وشاشة العرض وفي المحرر. هناك إمكانية للتحكم في تفعيل هذه المسارات من عدمها بالضغط هنا على هذه الأيقونة أيقونات المسارات. نقوم بعملية سيليكسيون يتم تحريك المسارات في أي اتجاه. يمكن كذلك تقليص مدتها كما يمكن تقسيم المسارات بعد تحديدها. استعمال أنيلي أوغي طابليغ للرجوع إلى وضعية معينة. التحكم في منوال الصوت يمكنك أيضا وضع نقاط صوتية. والتحكم في شدته وفي مداه. يمكنك أيضا استعمال الزوم يمكنك تحريك رأس القراءة إلى أي مكان تود التعديل عليه. نضغط على المقبض الأحمر أو الأخضر في رأس التشغيل للقيام بعملية سيلكسيون. نضغط على مقص تتم عملية إلصاق الجزئين تماما ويظهر معها ما يسمى بخط الاتصال. نضغط على زر سيبريمي لإنشاء فراغ بين الجزئين.
فصل الصوت عن الصورة. أثناء تسجيل الشاشة يكون لدينا صوتان، صوت خارجي وصوت الجهاز الداخلي، لذا يرجى فصلهما والعمل بالأفضل. قمنا الآن بإزالة الصوت الخارجي واكتفينا بصوت السيستم. يمكنك أيضا استعمال الزوم عملية النسخ أيضا ممكنة هنا كوبي كولي كوبي كولي. نمر الآن إلى الهدف الثالث وهو استخدام شاشة العرض utilisation de Canva. شاشة العرض تمكنكم تصميم الفيديو الخاص بك، وهي المساحة التي تصمم فيها الفيديوهات، حيث تسمح لك بوضع عناصر ووسائط متعددة وتغيير حجمها وتدويرها. يمكنك أيضا تكوين تحشيات توضيحية وتعديل النصوص عليها. شريط الخصائص أو بانو دو باراميتراج لضبط النمط وتعديل العناصر على اللوحة، نستخدم شريط الخصائص أو لوحة الخصائص. تعرض هذه اللوحة خصائص العنصر المحدد من خلال عرضها تحت عدة علامات تبويب. تقدم علامة التبويب الأولى الخصائص المرئية لكائن ما، تتغير علامات التبويب الأخرى اعتمادا على نوع عنصر الوسائط المحددة. في هذا المثال يكون التحديد عبارة عن تعليق توضيحي، وبالتالي تعرض علامة التبويب الثانية الخصائص النصية للتعليق التوضيحي، والثالثة تعرض خيارات النمط أو التأثيرات. نمر الآن إلى فيديو توضيحي لما قمنا به أو لما شرحناه في الهدف الثالث. Heureuse de vous retrouver. Ce didacticiel examine deux zones essentielles de Camtasia Editor. Le Canva et le panneau des propriétés. Commençons par le Canva. Le Canva est la zone dans laquelle vous concevez votre vidéo. Il permet de positionner, redimensionner et faire pivoter les éléments multimédia. Vous pouvez aussi ajuster l'aspect des légendes et en modifier le texte. Lorsque vous travaillez avec le Canva, utilisez les lignes d'accrochage pour aligner le contenu sur le Canva ou sur un autre élément multimédia. Et pour mieux voir ce que vous avez fait, zoomez sur les détails à l'aide de la liste déroulante de zoom et utilisez le mode panoramique pour déplacer le canevas sans modifier le projet. Lorsque vous avez terminé, revenez au mode édition, puis zoomez en arrière pour afficher tout le canevas. Et pendant que vous concevez votre projet, gardez à l'esprit que tout ce qui est visible sur le canevas est produit dans la vidéo finale. Si certaines parties d'un enregistrement ou autres éléments multimédia dépassent du Canva, Camtasia les estompe pour indiquer qu'elles ne seront pas restituées dans la vidéo finale. Parfois, c'est exactement ce que vous voulez faire.
Par exemple, faites glisser la poignée d'un enregistrement d'écran pour l'agrandir, puis positionnez l'enregistrement pour montrer uniquement ce qui vous intéresse. Le contenu situé en dehors de la bordure grise du canevas ne sera pas visible dans la vidéo finalement produite. Si votre enregistrement d'écran ou l'élément multimédia que vous ajoutez ne remplit pas le canevas, des marges noires apparaîtront dans la vidéo finale. Pour corriger cela, agrandissez l'enregistrement d'écran afin qu'il occupe tout le canevas. Puis positionnez-le de manière à montrer le plus important. Ensuite, ajoutez des annotations, des légendes et d'autres éléments multimédia en les faisant glisser dans le canevas. Pour modifier le texte, double-cliquez sur l'annotation, puis saisissez le texte voulu. Pour ajuster le style ou peaufiner les éléments sur le canevas, utilisez le panneau des propriétés. Ce panneau montre les propriétés de l'élément sélectionné en les présentant sous plusieurs onglets. Le premier onglet contient les propriétés visuelles de l'objet. Il s'agit de l'échelle de l'objet, son opacité, sa rotation et sa position sur le canevas. Les autres onglets changent en fonction du type d'élément multimédia sélectionné. Dans cet exemple, la sélection est une annotation. Le deuxième onglet présente donc les propriétés textuelles de l'annotation, comme le type, la taille ou la couleur de police, etc. Le troisième onglet affiche les options de style de l'annotation, comme la couleur de remplissage et le contour. Si vous sélectionnez un enregistrement d'écran, l'onglet des propriétés visuelles s'affiche avec deux autres onglets. Le premier est l'onglet des propriétés audio, qui permet de contrôler le volume du clip, également appelé gain. Le second est l'onglet des propriétés du curseur, qui permet de contrôler la taille et l'opacité du curseur. C'est tout pour le moment. الهدف الرابع لهذا العرض وهو تحرير الصوت مونتاج دوديو، ومن خلاله نتعلم بعض تقنيات الصوت البسيطة المهمة والفعالة. بوان دوديو أو نقاط الصوت. إضافة نقاط صوتية، ننقر نقرا مزدوجا فوق خط الصوت، ثم ننقر على نقطة ونسحبها لتغيير مستوى الصوت. تقوم كامتازيا بضبط مستوى الصوت بين هاتين النقطتين. سيباراسيون دو لوديو اي دو لا فيديو، فصل الصوت عن الفيديو. يتم دمج تسجيل صوت النظام مع فيديو الشاشة وبعض الأصوات التي يصدرها الحاسوب، مثل التنبيهات والموسيقى وما إلى ذلك. لتغيير صوت النظام، ننقر بزر الفأرة الأيمن فوق المقطع لاختيار فصل الصوت والفيديو. بعدها يتم عرض صوت النظام على مسار منفصل من الخط الزمني. ليزيفي دوديو، التأثيرات الصوتية. تتيح لك التأثيرات الصوتية إضافة نقاط صوتية بسرعة وإنشاء تأثيرات منخفضة وأخرى حادة على المقاطع الصوتية. نحدد علامة تبويب المناسبة لإضافة تأثيرات صوتية ونسحب تأثيرا إلى مقطع صوتي. نمر الآن إلى فيديو توضيحي للهدف الرابع. Heureuse de vous retrouver. Ce didacticiel présente les rudiments du montage audio dans Camtasia. Dans Camtasia, le montage audio s'effectue dans le plan de montage, comme pour les clips vidéo. Cliquez sur les clips et faites-les glisser pour les positionner, sélectionnez les erreurs avec la tête de lecture, puis coupez-les, divisez les clips, puis cliquez et faites glisser pour créer de l'espace, coupez le début du clip, ou rétablissez-le. Vous pouvez même ajouter des effets.
Chaque piste audio présente une forme d'onde. Cette représentation visuelle des sons enregistrés met en évidence les variations de volume. Dans ce projet, par exemple, la piste du haut contient une séquence audio enregistrée avec le micro. En regardant la forme d'onde, vous voyez que le commentaire commence ici, alors que cette partie est presque silencieuse. Pour mieux voir la forme d'onde, augmentez la hauteur de la piste. Pour régler le volume d'un clip, sélectionnez ce clip, puis faites glisser la ligne audio vers le haut ou le bas. Notez bien que chaque clip dans le plan de montage a sa propre ligne audio, qui peut être réglée séparément. Pour régler le volume d'une partie du clip seulement, utilisez des points audio. Pour ajouter des points audio, double-cliquez sur la ligne audio. Ensuite, cliquez sur un point et faites-le glisser pour modifier le volume. Camtasia règle le volume entre le premier point et le second. Voici un exemple. Sur la piste inférieure du projet se trouve un clip audio qui sert de musique de fond. La musique doit être forte au début, puis plus douce pendant le commentaire. Pour ce faire, zoomez sur le plan de montage pour afficher plus de détails. Ajoutez un point audio une seconde ou deux avant le début du commentaire, puis un autre une seconde ou deux après le début du commentaire. Ensuite, faites glisser ce point pour régler le volume. Ça rend bien. Pour régler le son d'un clip, vous pouvez aussi utiliser les effets audio intégrés. Par exemple, faites glisser l'effet fondu en sortie sur le clip musical dans le plan de montage. Vous ajoutez ainsi des points audio à la fin du clip avec une atténuation progressive de la musique. Lorsque vous montez l'audio, il est parfois plus judicieux de travailler sur une seule piste à la fois. Cliquez sur cette icône pour désactiver temporairement la piste ou la réactiver. Vous l'avez vu, ce projet comprend un commentaire et de la musique, mais il contient aussi une troisième piste audio. Un enregistrement du son du système est combiné à la vidéo d'écran. Il s'agit des sons produits par l'ordinateur, comme des alertes, de la musique, etc. Pour modifier le son du système, il est recommandé de cliquer avec le bouton droit sur le clip afin de choisir « Séparer l'audio et la vidéo ». Le son du système s'affiche ainsi sur une piste distincte du plan de montage. Enfin, lorsque vous ajoutez un élément audio à un projet, Camtasia règle automatiquement le volume à un niveau standard. نمر الآن إلى الهدف الخامس التسجيل والتصدير والتقاسم وهو آخر هدف يمكن التعرف فيه على كيفية التركيب وإنتاج الفيديو كملف على الجهاز الشخصي أو نشر محتواه مباشرة على مواقع التواصل الاجتماعي تصدير وتسجيل الفيديو ننقر فوق الزر تسجيل لعرض كافة خيارات التصدير المتاحة في كامتاسيا يقوم الخيار الأول بتصدير المشروع كملف فيديو إلى جهاز كمبيوتر خاص بك يسمح لك الباقي بالتصدير إلى خدمات الويب التي تتطلب تغطية بشبكة الإنترنت يتيح لك سكرين كاست بمشاركة مقاطع الفيديو بسرعة وتنزيل مقاطع الفيديو لتتقاسمها مع الزملاء والأصدقاء للتعليق عليها والآن نمر إلى الفيديو التوضيحي للهدف الخامس. Heureuse de vous retrouver. Ce didacticiel explique comment exporter un projet sous forme de fichier vidéo sur votre ordinateur. C'est parti. Pour exporter un projet, cliquez sur le bouton Partage. Ce menu présente toutes les options d'exportation disponibles dans Camtasia. La première exporte le projet sous forme de fichier vidéo sur votre ordinateur. Les autres permettent d'exporter vers des services web qui nécessitent une connexion à un compte. Screencast permet de partager des vidéos rapidement et gratuitement, et Video Review de télécharger des vidéos et d'inviter des collègues ou amis à les commenter. Choisissez Fichier local pour exporter au format MP4. Sous Windows,
L'assistant de production s'ouvre avec des paramètres optimisés pour le projet. Cliquez sur « Suivant », conservez l'option MP4, puis cliquez de nouveau sur « Suivant ». Cet écran présente les paramètres d'exportation de la vidéo sous différents onglets. Ne vous inquiétez pas, vous n'avez pas à connaître toutes les options. Voyons ensemble les plus importantes. Pour commencer, vous pouvez désactiver cette option. Elle exporte la vidéo avec le lecteur TechSmith Smart Player, qui est uniquement nécessaire si votre projet contient des questionnaires, des zones interactives ou un sommaire. Passez ensuite à l'onglet Paramètres vidéo et réglez ce curseur pour augmenter ou réduire la qualité de la vidéo exportée. Notez que plus la qualité est élevée, plus le fichier obtenu est volumineux. Cliquez sur Suivant, parcourez les options de cet écran et décidez s'il y a lieu de les appliquer, puis cliquez de nouveau sur Suivant. Cet écran permet de modifier le nom de la vidéo et de choisir son emplacement. Lorsque vous êtes prêt, cliquez sur Terminer et Camtasia exporte la vidéo au format MP4. Lorsque l'opération est terminée, Camtasia ouvre la vidéo et lance la lecture. Bonjour à tous! Enfin, lorsque vous en avez fini avec votre projet, il est recommandé de l'exporter sous forme compressée. Vous réunissez alors en un seul fichier tous les éléments multimédia utilisés dans le projet. Si vous réutilisez le projet par la suite, vous disposerez de tous les originaux. Le fichier compressé contient le fichier projet Camtasia, les enregistrements d'écran et tout autre élément utilisé dans le projet. Pour utiliser un projet compressé, choisissez « Importer un projet compressé ». نقوم الآن باستيراد مجموعة من العناصر التي نود العمل عليها. نضغط على زر زائد أو Importer des éléments multimédia. بعد ذلك نحدد هذه العناصر ونقوم بفتحها. تظهر كل هذه العناصر في الحاوية. نجلب أحد العناصر وهو عبارة عن صوت وفيديو. نقوم بقراءة هذا الفيديو. نضغط على زر إيقاف مؤقت للقيام ببعض التعديلات. أولها فصل الصوت عن الفيديو، يكون دائما الصوت فوق الفيديو. نقوم بجلب مقطع صوتي هذه المرة فقط للقيام بعملية المونتاج. نحدد نقاط صوتية على مستوى الصوت الخاص بالفيديو ونسحبها إلى الأسفل. أثناء القراءة يسمع الصوت الثاني الذي قمنا بسحبه. نقوم الآن بتحديد نقاط صوتية على المقطع الثاني وإرجاع صوت الفيديو إلى مكانه.
نضيف مقطع فيديو آخر لتركيبه مع الفيديو الحالي. سنقوم الآن بتقصيص الفيديو ودمجه مع الفيديو الأول للقيام بعملية التقصيص. نضغط على زر S في الكلافي أو على الأيقونة التالية. ها نحن قمنا بعملية التقطيع. نقوم بحفظ المقاطع الغير المرغوب فيها. هنا لدي ثلاث مقاطع، هي الفيديو الأول والصوت الخاص به والصوت الثاني والفيديو الثاني الذي تم تقطيعه. نقوم بتحديد وفصل العناصر الثلاثة لإنشاء فراغ يوضع فيه الفيديو ونقوم بالقراءة. هنا سيباري الاوديو اي لا فيديو. تقليص من شدة الصوت. نقوم بالقراءة. ونقوم بعكس العملية. نقوم بعملية التحديد والسحب لملء هذا الفراغ. نذهب الآن إلى شريط الأدوات أنوتاسيون لإضافة الأشكال. هذا التأثير مهم جدا، فهو يمكن من عملية التعتيم الكلي أو الجزئي. سنجرب ذلك. Yeah.
نقوم الآن بإضافة ليزيفي أي الانتقالات. لاحظتم الآن كيف تتم عملية الانتقالات. سنمر الآن إلى إنشاء عملية زوم على الفيديو. نمر الآن إلى تأثيرات الكيرسور. مثلا تختارون لالوب أو تختارون هذه الخيارات الأخرى. بعدها نمر إلى تأثيرات جد مهمة وهي تأثيرات الصوت. تلاحظون هناك تأثيرات متعددة، صوت منخفض، صوت قوي، منخفض في البداية، سنجرب ذلك. نرجع إلى ليزيليمون ملتي ميديا. ونقوم بسحب صورة للتعديل عليها. ونضيف صوتا مناسبا لهذه الصورة. نقوم بتعديل الصورة على شاشة العرض.
نضيف كتابة معينة ولدينا مجموعة من الاختيارات في بانو دي بروبريتي. كشكل كتابة أو الخلفية نكتب مثلا هنا جيتار ونقوم بالتعديل في شريط الخاصيات. يمكن التعديل على الكتابة وعلى الخلفية كما يمكن التموضع وإضافة تأثيرات على التحشية. لقد قمنا الآن بعملية المونتاج وهي كالتالي: استيراد الفيديو، الصوت، الصورة، ثم التعديل عليها. هنا تلاحظون أثار عملية الزوم. الفيديو الذي قمنا بتعديله، عملية الانتقال، الصورة، الصوت المرافق لها، التحشية المرافقة للصورة، أثر التعتيم الذي قمنا به. بعد إتمام المونتاج نقوم بعملية التصدير والتسجيل. نضغط على زر بارتاج، تظهر نافذة الخيارات، نضغط على فيشي لوكال ثم سويفون. ثم بعد ذلك سويفون، نقوم بإزالة هذه العلامة ثم ننقر على بروبريتي فيديو. يجب ألا تتعدى الجودة 75% وإلا فإن التحميل يصبح ثقيلا. نضغط على سويفون، نسمي اسم المنتوج، ونحدد مكان التحميل. ثم نضغط على أوفرير ثم أنغوجيستري. أخيرا تيرميني.
كما تلاحظون بدأ التحميل. لقد تم التحميل. نذهب إلى الملف ونقوم بفتحه وقراءة الفيديو الذي تم تركيبه.